Shalom, selamat Natal Madihita, selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohata memasuki partangyangan pesta Natal Paduaon Sadarion, Marende Mahita, Sian buku ende nomor 50 sada, ayat sada, tolu dohot onom. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu barana do sogut harajaon, jala bahenonna goarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama saliling ni lelingna raja ni hadameon. Endehon hamu sada ende naim baru di Jahoba. Endehon ma Jahoba alesandok portanoon. Pajojor hamu ma di tonga-tongani akan nasotu mandaho hamu liaun nai. Di tonga-tongani salut bangso halongangan akan na binahen nai. Marsomba mahamu tu Jahoba marpayan namar hadohoan. Aka hitir mahamu maradopon ibana, ale isini sandok tanoon. Haleluya. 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 Martangiang Mahita. Ale debata amana di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamoleton sombahon hami tuho, marningot si leon-leon mina balgai tuhami jolmana di pardangolan nanon, ima anakmu Yesus Kristus nasi nurumisian Banua Gijang alani hami. Gabe nadangol do ibana jalana pugus, pola tubuh ibana di barani Betlehem asa mamora hami. Sai rajai jala togu-togu hami marhite-hite tondim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, napin napatar ni anak mi. Amin.
Marinde mahita sia nomor 58 ayat 4 dohot 5. Tatangihon ma patik ni debata di pesta Natal paduahon sadarion, tersurat di Yosua 24 ayat 14. Onpe sai habiari hamuma Jahoba, jala marsi hohot rohamuna mangolo ibana di bagasan hasitongan. Jala paholang hamu debata sileban, akan nani oloan ni opumuna di baribani batang aeki, dohot di Misir. Jala oleh hamuma Jahoba. Ido sahatna atong rap magido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patikmi. Amin. Marinde mahita sian nomor 46 ayat 10 dot 10 sada. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladang adong haporsion di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Masai godang do pangalson nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggan ni basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot akadosa ni haposoon mi, dohot pangalson nami. Sai ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan ni basam, alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marapamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho ahu marhite hite sian aka dosam. Jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu, au sandiri manelese aka panglosim alani hadirioku. Jaladang be hupaingot ingot aka dosam. Asangapon ma di debata na diginjang. Marinde hita sian nomor 62 ayat 3-4. Tangihon mahatani dibata turpuk epistel di pesta Natal paduaon sadarion tarsurat di Johannes sada ayat sia saat rodi ayat 10:4. Alain nungga mandok ro ujui tu portibion panondang nasitongi nama nondangi nasa jolma. Di portibion hiando ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion. HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian, gabe dang dijakon akan na di ibanai ibana. Alai manang piga na madjakon ibana, tusido dilehon huaso, asa gabe anak ni debata na sida, akan naporsea di goarna. Ima akan naso tubuh sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mahasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha rohot hasitongan. Ido sahatna, martua doakan natu mangihon hatani dibata, jala nau peopsa. Kur perempuan gabungan.
Marende mahita sian nomor 588 ayat 2 doho tolu. Kristus Raja siang surga, Tuhan tumor bibion, tubuh siang si Maria, lama nobus kitaon, debatan nasotarida, gabe daging songon hita, luarapun hita be, Yesus si Immanuel, Engeli suruari, sangapa di Tuhani. Yesus Raja hadameon, sondang hati gorani, panodang ni hangoluan, disalut domai, biru marido dirina, lama nobus Tunisia, asa unang mateme, alani dosa tabe, Engeli suruani, sangapa di Tuhani. Taha tidakon maha porseautai, songon na hina tidakon ni dongata sa porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso tudosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, ima nati nubuon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata jahuba, amanai pargogo nasoa tu dosani. Disimai bana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan narosa sudah. Amin. Sunggul-sunggul, hari ini kita akan mengumpulkan persembahan ke depan untuk Radio Bonapasogit HKBP Pusat. Kur Ama Ebenezer.
Marende Mahita sian nomor 50 Uhud Padalan Pelean. Martangi yang mahita. Dipuji hami mahwale Tuhan pardinggan basa, disandok asini roham na hujalo hami ale Tuhan, dingolu nami, tarlumobi dibalgani asini roham na mangalehon anakmu, Tuhan Yesus Kristus na tubu, tu portibion, nagabe haluaon di hami. Jala ido ale Tuhan, haroro nami, boy marpungu di pesta Natal na padua honon, dina marsob bahami ale Tuhan tu adopanmu makamalatehon dengan basam dohot mamuji guarmu na badiai. Nuaing pe ale Tuhan naing hutangi ho kami hatam, ho manamian di roha dohot pikiran nami.
napatauhok kami di nama nangihok katam jala di nama ngulahoni di pardalanan nami si kanupari. Atonggo di homahami ale Tuhan, mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Selamat Natal madihita amang inang. Hata nitu hata dihita di pesta Natal tanah padua honon iman natar surat di buku pesalmen bidu sia puluh onom mamuka sian ayat sada 1 ayat 10 tolu. Pesalmen sia puluh onom mamuka sian ayat sada 1 ayat 10 tolu tapahiuti hukma sonon mahatani debata. Hara-hara mamuji debata. Edehon hamuma sada ede na ibaru di Jahoba. Endehon majahoba ale sandok tanoon. Endehon hamu majahoba puji hamu maguarna baritahok kamu mahatuaon na ganupari. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akka parbegu hamulionna. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinahenna. Ay natibul do Jahoba, jalatama situtu pujion. Nasokal do ibana mangatasi sude akka debata. Ay aji-ajian do sude debata ni akka bangso. Alai anggo Jahoba naung manjadihon akka langit. Hatongamon dohot hamuliaon di jolona. Hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaonna. Hamu ale akka marga di akka bangso. Say lehon hamu mahamuliaon dohot hagogoon tu Jahoba. Lehon hamu ma di Jahoba hamuliaon ni guarna. Boan hamu ma si lehon-lehon dungi masuk mahamu tu bagasan akka alamanna. Marsomba mahamu tu Jahoba marpahean na marhadohoan. Akahitir ma marado ponibana ali isin di sadok tanoon. Pabuah-buah hamu ma di tonga-tonga ni akka parbegu Jahoba do raja. Hot atong portibion dang tagamon humordit. Uhumon na masogot akka bangso di bagasan hati goran. Marlas ni roha madisi akka langit jala marolopolop tanoon. Marhasak-kasang malaut rodi isina. Marolopolo maakaladang rodi nasa disi. Marolopolo madisi sudi akahau di tobak. Di jolo ni Jahoba. Ay nungaro ibana. Nungaro ibana manguhum tanoon. Uhumon na maliat portibion di bagasan hati goran. Nang akabangso di bagasan hasitongan. Ujahami ma di bagasan bahasa Indonesia. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Menyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi. Menyanyilah bagi Tuhan pujilah namanya. Kabarkanlah keselamatan yang daripadanya dari hari ke hari. Ceritakanlah kemuliaannya di antara bangsa-bangsa. Dan perbuatan-perbuatannya yang ajaib di antara segala bangsa. Sebab Tuhan maha besar dan terpuji sangat. Ia lebih dahsyat daripada segala Allah. Sebab segala Allah bangsa-bangsa adalah hampa, tetapi Tuhanlah yang menjadikan langit. Keagungannya dan semarak ada di hadapannya. Kekuatan dan kehormatan ada di tempat kudusnya. Kepada Tuhan, hai suku-suku bangsa, kepada Tuhan sajalah kemuliaan dan kekuatan. Berilah kepada Tuhan kemuliaan namanya. Bawalah persembahan dan masuklah ke pelatarannya. Sujudlah menyembah kepada Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Gemetarlah di hadapannya, hai segenap bumi. Katakanlah di antara bangsa-bangsa, Tuhan itu Raja, sungguh tegak dunia, tidak goyang. Ia akan mengadili bangsa-bangsa dalam kebenaran. Biarlah langit bersuka cita dan bumi bersorak-sorak. Biarlah gemuruh laut serta isinya. Biarlah beria-ria padang dan segala yang di atasnya. Maka segala pohon di hutan bersorak-sorai di hadapan Tuhan, sebab Ia datang untuk menghakimi bumi. Ia akan menghakimi dunia dengan keadilan dan bangsa-bangsa dengan kesetiaan. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Dihitanani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan pesta Natal napa dua honon. Sahak mahita tu barita naulisian pesalmen sia puluh onom ayat sada 1 ayat 10 tolu. Dohok tema Jahoba do Raja. Jahoba do Raja nagok huaso jala di bagasan habonaran dohot holong. Buasa gabeta didok di bagasan topikon Jahoba do Raja. Ibana na marharoroan songon Raja nagok huaso jala di bagasan habonaron dohot holong. Takas di pardalanan ni bangsoi.
nang diguriton pe turpukon sada panidangion sian parpesalmen napabotohon adong sahalak raja na manguluhon bangsona marhite habisuhon dot roha na patas makorhon las ni roha di bangsoy nang dihati-hai mangadopi hasusaan na sida mangadopi pembuangan mangadopi akaparsikoran na niadopan na sida nang pe alani akadosa na dibuan na sida alay rodo rajai di bagasan holong na natung luar biasa dinalaho mangurupi dinalaho manugunogu bangsoy ido makana lam tabba malas ni roha bangsoy jala gudang do aka persoalan manang aka parukilon na niadopan ni bangsoy hati-hai alay dang adong nasoboy diselesaikan oleh Allah say adong do jalan keluar manang solusi sian rajai jala disido takas sangap rajai di adopan ni bangsona jala uduk do bangsoy dia kaaturan na binahin ni raja jala marlas ni roha do nasida mamereng raja ima debatana ni soba nasida atong beha marlas ni roha do bangsoon na niuluhon ni bangsoy na diuluhon rajai pasti do marlas ni roha ido makana disuraton parpesalmenon di bagasan turpuk pesalmen bidusia pulu onomon di puji-pujian ni si David parpesalmen ala nunga dirajumi ibana songot dia pandongan yun ni Jehovah tu ibana nang tu bangsona nang tu apung na pe di pardalanan ni nguluna ala ni isongon si David pe dipilih debata ibana songon raja di namandok mauliate ibana say didongani ditogu-togu debatado ibana manguluhon bangsoy atik pe adong sada keputusan na salah ditiki manguluhon bangsoy alay say godang do asini rohani debatan na pinabotohon ni ibana tu si David manang parpesalmen hidu makana di do ibana madok mauliate si Raja David tu debata di pashat ibana ende puji-pujian hasangapon tu Tuhan Jehovah ala nang parjolo ibana mangarajumi pambahenan ni Jehovah di ngoluna umbahenido di arahon ibana bangso Israel dinalaho mamuji debata do pasangapon debata marhite ede puji-pujian dang tukholan hata dinalaho madok mauliate tu Tuhan alay di arahon parpesalmen mamarhite na diguriton ibana di bindu siya pulu onomon asa doho marhite nada marhite ede ima makana di suarahon si David tu bangso Israel asa mangedehon ede na ibaru tu Tuhan Jehovah asa iko sudedo mangedehon hasangapon na haburjuon ni debata nanungatakas didai nasida nang si Raja David molo didok amang inang naposo bulung do remaja na ni holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus ede nay baru marlapatan may naing lehonon ni tanoon na dumenggan tu Jehovah ido molo nakanin didok biarlah langit bersukacita bersorak-sorak biarlah gemuruh langit dan bumi serta isinya menaikkan pujian dan kegembiraannya kepada Tuhan. Dan disinilah kalau dikatakan oleh pemazmur, nyanyikanlah nyanyian baru kepada Tuhan, menyanyilah hai segenap bumi. Maka di sini kita bisa mengatakan molo didok ende nai baru marlapatan manaing adong lilehonon ni tanoon do sude aka pangisina na dubenggan tu Jehovah. Isi ede na ibarui mamandok tu Jehovah hamolateon ala disaluhut pambahenan ni Jehovah yang tidak terkira dan tidak pernah terhitung. Ende na ibaru ima ede na haruar sian bagasan rohan na ibaru. Ima akka naung mangangolu di bagasan hai baruon. Na makaporsyai hatan di debata, baga-baga ni debata. Sasitong nadang habilangan, pasu-pasu do pambahenan ni debata. Sasitong na dang namangigil Jehovah di endeta dohot akapelian natapasaha tu ibana. Ala ibana do mual ni pasu-pasu. Ibana do debata providensia dei. Allah yang menyediakan. Alay molo di suarahon parpesalmen endenay baru tu hita. Songon na hudok hami na kanindang habilangan pasu-pasu do pambahenan ni Jehovah di sandok tanoon. Ende pujian na imbaru ima sada carata de dinalaho madok mauliate tu Tuhan Jehovah. Molo tungpe ede na ibaru na tapatupaho tu debata na taleho tu ibana. Tidak sebanding dengan pambahenan ni debata tu hita di ngoluta.
Mangedehon ende nai baru tu Tuhan Jehovah jala mamuji guarna huhut mamaritahon ganupari. Ai buasa hita iko mangedehon ende nai baru ganupari. Molo tarajumi do amang inang di pardalanan ni ngolutta, di tikimodo pehita di pataru tuhata hita di manogo niari, di loas do pehita, di nalaho menikmati segala kehidupan yang Tuhan sediakan bagi kita ketika pagi merekah. Itulah mengapa kita diajak di tengah-tengah kehidupan kita mangedehon endeni baru tu Jehovah di ganupari. Aladang habilangan dengan bahasa ni Jehovah. Dengan bahasa ni Jehovah artinya Tuhan memberikan kesempatan kepada kita nafas kehidupan menikmati alam ini. Tuhan tidak katakan hanya kepada orang yang baik saja, tidak. Orang yang jahat sekalipun di dunia ini dia berhak menikmati nafas kehidupan udara yang Tuhan ciptakan. Maka ketika para pesalmen mangandok edeho kamu ma endenai baru tu Tuhan Jehovah jala mamuji guarna huhut mamaritahon hatuona di ganupari imana neng si ulahonota akajol mamanisia di tonga-tonga ni portibion. Alamanang isi natakas mangarajumi jala mamilang-milangi basa-basa ni debata songo na hudok hami na kanin dungo hita di banogo nyari manang tabahen jam wekerta di ditiki borngin. Apakah kita merasa akan ada kepastian dalam hidup kita bahwa kita akan bangun toh? Itulah pengharapan. Itulah yang harus kita syukuri. Itulah mengapa kita jangan melepaskan hari untuk mengatakan terpujilah Tuhan. Menyanyikan nyanyian syukur kita kepadanya. Itu mengapa dikatakan oleh si par pesalmen non edeho kamu maganupari mamuji habadionna mamuji asini rohana mamuji holong ni rohana nandilihon dihita ganupari. Raja David nuaing penaing mangarahon bangsa Israelon asa marpanindangion taringo tuhatuaon ni Jehovah. Jala didok diturpukon dada holan tu bangso ni sandiri nasida mamaritahon hatuaw ni Jehovah alay doho do tua kaparbegu asa marsoba tu Tuhan Jehovah. Artina dihita nanunga makilalahon basa-basa ni debata ay dak hola kita na madai dengan ni basa ni Jehovah alay ikon pardoho do sudi akan na dihumaliakta. Jala disuarahon par pesalmen do edeho kamu ma jala baritaho kamu ma tu akaluat tu aka na manoba debata sileban. Asa nasida manada isi do Tuhan natasobay. Jala ido na neng tabereng sian halak majus na Roma mereng bitang. Ditiki hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Dibereng nasida bitangi. Sasitong na ikomula do nasida tu rajai. Kepada raja kekaisaran yang memerintah pada saat itu. Herodes kalau tidak salah. Saya lupa ya, nanti kita bisa lihat ya. Tapi mereka tidak pulang. Itu tema tahun lalu. Tapi mereka pergi. Ingin menyampaikan pesan. Ada seorang anak yang dinamakan Immanuel yang lahir memberikan keselamatan di tengah-tengah bumi ini. Dan demikian juga dengan para gembala. Ditikiro suru-suruan madok tu aka gembalai hasangapon madi debatana di gijang dame maditano. Jala di baritahon di nasida adong tubuh di Bethlehem. Seorang anak manusia. Nagabe-gabean sian si Maria. Ditiki ditogi di begi nasida ditogihon do aka donganna para gembala itu. Dan di sini juga ketika kita diarahkan madok edeho kamu ma edena ibaru alai leho kamu ma muse baritaho kamu ma tua kaluat tua kana sutu madda debata asalam torob jolma akana porsea tu debata asalam torob jolma mananda holong ni rohani debata asa diboto akan nanilia ni portibion ma isi do debata para siroha nagok hati goran nagok hamuliaun jala ido na tahirim jala nanido ni debata segala yang bernapas pada waktunya akan memuji dan membesarkan nama Tuhan. Urian itu hata nani holongan di bagasan tuhata Yesus Kristus didok par pesalmenon ma asa manogihon marsoba tu Jehovah marhite pahean na marhaduhoan. Marsoba tu Jehovah marlapatan may pauduk roha nang ngolu lao marsoba tu ibana. Perludo pasangapon Jehovah marhite na marsoba tu ibana dada holan hata sabing na pinasahat. Marsoba tu Jehovah dada di ulaon rutinitas sabing. Ala Kristen hita martangi yang mamangan. Ala Kristen hita Roma tu parmingguan. Dang disi.
Dang holan sabing dia ka rutinitas ta. Dang tajalo hanguluan jala hadameon ditiki holan disi patokata songon namanjakon ibana di tonga-tonga ningoluta. Alay ikon hibuldo hita siyan rohana iyas jala marsoba di bagasan tod di doho hasitongan. Ido makana moloro hita tu bagas joro ni debata tadi ko masalut aka holsota aka bebata pusa do hita tu debata dinalaho manoba ibana. Ditiki situ ape madok nagabe paragenda di padomu hita di bagasan marhite-hite guarni anak debata anak do tod di porbadia. Kita sudah disatukan di dalam kemuliaan do hasangaponna. Ido makana hita songon aka halak Kristen dinalaho marsoba tu ibana molo di dok parpesalmen marhite pahean na marhadohoan dang holan di ulaon di rutinitas sabik kita dinalaho mamuji ibana. Manang songon punguan kor molo didok jadwal sonari pungan ina Kamis, ina Debora, ina ama, pungan ama, Roma ibana. Ale molo dang dong jadwal lain, dang ro ibana. Saya dong doi. Saya dong do kan? Ay sumarir deh hita, nga makna. Saya dong doi. Ala memang dang dibereng di dia doson sebenarnya lapatanna dinalahu manoba debata. Ala ni ikon hibul do hita sian rohana iyas jala marsoba di bagasan tod di dohot hasitongan. Manangdang marnata libana ama ina muludang marliturgi. Muludang mengambil bagian. Saya dong doy. Alay hita nalahu manoba ibana. Mangedehon yang dipuji-pujian tu ibana. Ikon hibul do rohata sian rohana iyas marsoba di bagasat tod di doho hasitongan. Ido di Yohanes 4 ayat 24. Tod di do anggo debata. Asa akan martangiang di ibana, patuk mamartangiang di bagasan tod di dohot hasitongan. Marsobat tu Jahoba di bagasan tod di boy di ulahon akana porsea, jalanaong mangolu di bagasan hay baruon. Ulonunga di bagasan hay baruon, dang holan rutinitas be. Alay nga gabe sada bagian hanguluan ding dirina, dinalaw pajupang do debata, dinalaw patubegehon ende puji-pujian, dohot denggan. Molo di dok parpesalmen muse amang inang Jahoba do raja di bangsona, raja na mangatasi aka raja na manguhum di bagasan hati goran. Ganuk jol mananeng hati goran masa di ngoluna adong ma di Kristus jala ikon ibana do nagabe sitirota dinalaho mangulahon hati goran. Molo di dok parpesalmen muse Jahoba do raja di bangsona. Tidak ada raja di tengah-tengah dunia ini yang dapat mengalahkan kerajaan daripada Allah. Kalau kita kilas balik seperti Jamita di sekolah minggu di tanggal 25 Natwari didok asa mendaftar semua kepada kekaisaran Romawi pada saat itu yang ada di seluruh bumi. Kita bisa melihat di situ sebenarnya kekaisaran Romawi yang memerintah pada zaman Kristus lahir bukan ingin mensensus penduduk itu seberapa banyak. Tetapi dia ingin menunjukkan kekuasaannya, dia adalah seorang kekaisaran Agustus yang berkuasa di bumi ini. Karena dia sudah mendengar berita ada seorang anak yang lahir. Dia ingin menaklukkan dunia ini dan mengatakan akulah raja dengan segala keangkuhan dan kesombongan. Itu mengapa Yusuf dan Maria pergi ketika dari Nazaret, mereka pergi ke Yudea dan akhirnya di Bethlehem dilahirkan Yesus. Tapi yang bisa kita pelajari di sini sekalipun dikatakan diaba-abakan oleh kekaisaran Agustus pada saat itu, semua orang harus mensensus penduduknya. Dia ingin menyatakan akulah raja. Tetapi lihatlah amang inang, apakah kerajaannya bertahan hingga pada saat ini? Tidak. Tetapi raja yang datang di dalam kesederhanaannya yang harus dibalut dengan lampin di palungan yang hina yang tidak pernah terpikirkan oleh manusia, kerajaannya kekal hingga pada saat ini. Dan kita mensyukuri dan mengagungkan dia yang lahir 2000 tahun yang lalu, dia yang mengerti kehidupan kita, dia yang peduli dengan kita, dia adalah raja yang sesungguhnya. Berarti ketika Raja Daud mengatakan pujilah dia dengan segala kemegahannya, tidak ada kerajaan di bumi ini raja yang bisa menaklukkannya, yang mengatakan kepada kita segala sesuatu di tengah bumi ini tidak ada yang kekal.
Nang sa tibo-tibonan pe reputasi ni jol mahagugoon ni Portibio danga dong naung timbo sian Jehovah. Tidak ada yang lebih besar dari Allah. Maka demikianlah kita boleh mengatakan bahwa benarlah dia adalah raja. Songon topik ni mingguta manang pesta di bagasan pesta na padua honon, di Natal na padua honon, Jehovah do raja. Marhite huwaso dot hasangapon na tua do raja itu Portibion gabe jolma. Ima Jesus Kristus. Lea ibana, dibuan ibana, diribana ikong gabe jolma songo kita. Nang pedang sarupa hita alat ibita mardosa ibana dang mardosa. Alay alani asini rohana iko paluaho kita. Alay pada waktunya dia ditinggikan, dia menjadi raja. Jehovah do raja sian ibana do haluau ni. Manang ise na porsia tu ibana, jalon ibana ma keselamatan. Inilah yang kita bisa lihat dari Yesus Kristus. Raja na mambuan holong ni debata tu Portibion. Nama buan hai baruon tu jolma. Nama buan haluaon dohot hadameon. Haroro ni Yesus Kristus raja si paluai ima harajaon na nahot sa leleng na. Dang songon harajaon di tonga-tonga ni Portibion. Naholan parsatokinan. Marluba-luba pesen sonuaing amang inang Amerika Serikat, Korea Utara, Cina dan lain sebagainya untuk menunjukkan dirinya di tengah-tengah dunia ini pada saatnya mereka akan tumbang. Karena Yesuslah raja yang kekal. Nungaro ibana, ro di Betlehem, raja na serep marroha, na mambuan hanguluan tu saluhu manusia, manang tu ise na porsea tu ibana. Nangido songon hata baga-baga, songon nata liturgihon molo Natal, sebelum liturgi kelahiran pasti ada baga-baga. Songon na si Daniel, salah satu baga-bagay si Daniel. Marhite pangukapon nasa tu si Daniel. Dido ibana dung talu nasa huwasa Portibion Roma sa halak songon anak ni jolma. Jala dilehon matu ibana pamaretahan dohot hamuliaw. Dungi huwida mamuse di bagasan akka pangukapon borngin gabe ida maroma sa halak marhite obun ni langit. Songon anak ni jolma satu ibana masa saluhu na adong di tonga-tonga ni Portibion. Ima pangukapon na sahat tu si Daniel. Artinya ipe sudah terjadi ketika Yesus datang di dalam penggenapannya di dalam perjanjian baru. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ende pujian ni parpesalmen patoguhon ha porsyonna taringo tu ise Jehovah dingoluna. Jehovah do raja. Nunga marpahean hamuliaw ni bana. Marpahean tongon Jehovah. Nunga dihohoson hagogoon. Jalahot ma Portibion dang tagamon humutal. Ho do habang sana siyan narobi saha tu saleleng ni leleng naon. Atong ahadope habiarata. Ahadope haganggu ni rohata. Molo nakanin patujolo ni Jamita marlas ni roha do bangsoy marlas ni roha. Nang pegudang aka na dia dolehon nasida pangalahon na susuman di debata selalu do marpangulahi rohani debatay jala dilehon ibada do muse baga-baga na marhite Tuhan Yesus Kristus nagabe si palua atong molosongok kita amang inang naposo bulung do rebaja na ni holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus olo do hita mangedon ende puji-pujian na ibaru tu Jehovah ala nunga tadai dengan basa ni debata Kristus do raja porsia do hita Yesus Kristus si gabe raja do si palua mono ditiki di do silatus mado tu ibana isi doho inna Yesus mamando ay raja doho ditiki do silatus ditiki neng tarpajal Tuhan Yesus di do Tuhan Yesus ma songon na ni do mi matutu raja doaw umbahen na tubuaw jala umbahen na roaw tu Portibion sa huati dakon hasitongan ganup nasian hasitongan ni tangi honon ni ido suaraku. Dan pertanyaan bagi kita, apakah kita menganggap Yesus itu sebagai raja kita? Apakah kita menganggap dia seorang bayi yang lahir di Bethlehem yang membuka keburaman di tengah-tengah dunia ini, kepahitan di tengah-tengah kesenjangan sosial, di tengah-tengah dunia yang tersingkirkan dari orang-orang kecil,
Dan ketika kita dihantarkan dengan tirai yang baru, dengan kelahiran dia dari segala kehinaan dan kesederhanaannya yang tidak pernah diperhitungkan di tengah-tengah dunia ini, kita dibawa kepada kehidupan yang penuh dengan pengharapan. Tidak ada lagi keputusasaan. Maka saatnya kita mengatakan betul dia adalah Raja, satu-satunya penyelamat kita, satu-satunya yang mengerti kehidupan kita, yang membawa pembaharuan di tengah-tengah kehidupan kita. Atong amang inang di masa Natalon nunga di pabua tuhita saluhut ia Raja nabonar jala si paluay nunga romar hite-hite Yesus Kristus. Songon topik minggu di tanggal 24. Debata nunga gabi dongatta. Dang daw beibana. Tiki debata holan manangihok kita dosongon bangsoy manganggu bobar na sida alanya ci ni pakilalan na sida ikut terbuang di pembuangan. Tuhan hanya menyaksikan mereka. Tuhan hanya memakai para nabi untuk menyuarakan kebenarannya. Tuhan hanya menyuarakan hukumnya kepada bangsa ini ketika meratap dalam kesakitannya. Kita tidak lagi melihat dimensi Allah yang begitu jauh. Tuhan sudah menyatakan itu melalui Yesus yang menjadi teman kita, dekat dengan kita. Dia tidak jauh lagi dari kita. Dia tidak hanya menyimak kita dari kerajaannya yang begitu jauh dari surga, tetapi dia sudah hadir bagi kita. Dia sudah menjadi seorang anak manusia yang mengerti perasaan kita ketika sedih, yang mengerti perasaan kita ketika kita dihianati, yang mengerti perasaan kita ketika kita dalam berduka, di dalam kesakitan. Dia merasakan itu, menangis, tertawa, bahagia. Yang membedakan kita dengan dia tidak berbuat dosa. Maka boleh kita lihat di sini, amang inang di masa Natalon nunga di pabua tuhita salut ia Raja nabonar si palua naromar hite Yesus Kristus harorona mabuan haluaun tuhita hai baruon pengharapan kepada kita. Maka disitulah kita asa marsihohot marsoba tu Jehovah mamuji guarna pamujiot tu ibana dada holan di masa Natalon alai hot masa leleng mangolu hita di hasianganon. Saya torop do akaruas songon kapal selam ditiki marnatal torop dungidang haida abbe unang manian songoni pamujiota alai lamatoras mahita asagabe ruas na militan aga sagabe ruas na togu hita di haporsyota ay nungatung burju de batai dinalaho mangalehon haluaon di hita mandasdasi hita asa mamili hangguluan asa tajalo jabbar na nilehon ni debata di harajon na nasorasu dai. Pesta Natalon laho manogihok kita dada holan mamestahon hatutubo ni Yesus Kristus 1000 tahun na salpu. Alay ikon marpanatap dohita amang inang tujolo. Ia akan naporsya ikon lam togu mahaporsyon na. Lam jonok matu di iba na tu debata. Jaladang lupa marsoba tu debata. Raja na bonari, Raja na burjui, hot mahaporsyota. Dia akan naporsya sa tu ujung ni ngoluta. Jala pakirimota songon akahala na porsea ima di haradeota manumunomu harorona di napadua halihon. Disido si tuhuna hita na marnatalon. Disido hita si tuhuna dina madok mauliate tu ibana. Ketika kata tidak cukup untuk mencurahkan isi hati, maka nada pun ikut bertutur. Itulah, nyanyikanlah nyanyian yang baru bagi Tuhan. Tidak hanya sebatas persembahan kita, tidak hanya sebatas diri kita yang datang ke hadiratnya di tengah-tengah gereja ini. Ketika kita tidak lagi dapat merangkai kata-kata kita, nyanyikanlah dengan nyanyian yang baru kepada Tuhan, dengan nada kita yang baru, dengan sukacita kita yang baru. Karena sesungguhnya kebaikannya tidak bisa ataupun tidak sebanding dengan apa yang kita berikan kepadanya. Alanii amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mari menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Kecaplah betapa baiknya Yesus Kristus di dalam kehidupan kita. Berangkatlah dengan semangat yang baru, melihat kedatangan Kristus di tengah-tengah dunia ini sebagai Raja bagi kita. Dia yang telah menjadi manusia, yang mengerti tentang kehidupan kita. Dia tidak jauh lagi, tetapi ada di hati kita. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ali Tuhan dihatam nanunga hutangi hok kami di bagasan pesta Natal na padua honon. Ajari jala urupi mahami ale Tuhan. Dinalaho makanguluhoni di pardalanan nami si ganupari.
Tarlobi ale Tuhan dina mamereng jalamadai dengan di basam na hujalo hami di pardalanan di ngolu nami. Nai kodo hami ale Tuhan mangedehon ede nai baru tua dopanmu na badiai. Pabotohon hasokalan dohot habadiaonmu. Dohot asini roham tulia portibion. Tuakan aso tumadda ho. Asa saluhut ale Tuhan boy manobaho di bagasan hasitongan dohot hatigoran. Lehon madihami ale Tuhan todim na mangajari hami ganu pari ganu tiki. Tarlumobi ale Tuhan di makna Natal. Nandunga hu pestahon hami sian parpunguan bodari. Pesta Natal na parjolo. Pesta Natal na paduahon. Asa ima ale Tuhan di namandasdasi hami. Gabi yanakonmu na marhay baruon di pangalahon nami. Dadaholan di akka rutinitas sambing hami ale Tuhan. Roto adopanmu. Alay mangolu may siyan pangalahon namin na hobar tulomoni roham. Siyan ngolu namin nagok hadameon. Jala siyan ngolu namin ale Tuhan na marlapatan tu akadongan nami. Asa disima Tuhan tarida hami. Na marsiajar songon Jesus Kristus. Na roto tonga-tonga ni portibion. Na gabi jolma. Na mangalehon akan nariko di tonga-tonga ni ngolu nami. Tarlumobi ma dihasesaan ni dosa. Dohot baga-baga haluon na dilehoko tuakka na porsea. Paborha mahami ale Tuhan di bagasan las ni roha. Makalason hari hatutubum di pardalanan ni ngolu nami. Asaboy hami ale Tuhan mamolus akka ari-ari na baru na naing di pasaat hodo petu hami. Pasu-pasu ma saluhut akka ruas ni huriam. Na boy marpungu di bagasan pesta Natal na paduahonon. Siyan na me saat tu nama tua. Ramoti, dongani hami ale Tuhan di pardalanan di ngulu nami. Molo jupang hami aka hangalutan. Aka parukilon di tonga-tonga di ngulu nami. Toktonga ale Tuhan togiho kami tu bagasan holongmu. Togiho kami ale Tuhan asa hot hami di bagasan haporsyaon di pangaramotionmu. Dia karuas ni huriam. Na godang manao na kahapursuhon na pos dorohanami ale Tuhan ditugu-tugu ho akaruas ni huriami asa unang madate na sida alay ho manasida ale Tuhan tubagasan tangan para sirohaon lehonon mo mahahipason di akaruas ni hurianami na ikopea di rumah sakit manang di jabuna sida ganuk marsada-sada lehon dinasida Tuhan hahipason na mamasumaso aka ubat si panganon dot akka tangan para medis parhitian mo mayalay Tuhan asaboy na sida Tuhan hipas jala mangula dia ka ulon na tarlumobi boy jupang di tonga-tonga ni parsoran di huriam pasu-pasu mapardalanan ni huriam alay Tuhan di sandok akka namarhobas akka ruas ni huriam dia ka program na neng ulahok kami tarlumobi maalay Tuhan dinalaho manalpuhon taon 2020 toluon lehonon mumadihami alay Tuhan hagogoon Urupi hami jala pasada hami di bagasan holongmu. Asa saluhut akka program ni huriam ale Tuhan boy mardalan hobar tulomo ni roham. Atong ale Tuhan go diho mangulu nami. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amen. Marede mahita amanginang sian buku ede 840 sada 150 onom. Hu mata papungu peliat tatu jolo. Sairo
Tatangnya kon mapeleata, ale di bata amanami na di banua gicang, hodo haroroan ni salut silehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus, upasahat hami masian na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolong, pasu-pasu may jalaramoti hasa uparaseak kami pilihanon, patimbulhon harajon mo di tonga-tonga di kuriam doho di portibion, buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang di silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala di pasaurhon ma damena tuton ditabe. Amin. Selamat Natal Madihita.